Páistí, tá scéal agam le hinse, le fear éigin caimiléir, éide seo inse. Hello, an diabhal teicneolaíochta, mallacht bhur glúinse. Hello a Ronnie. Dé! Hello a Ronnie, an bhfuil tú go maith? B'fhearr nár bhain muid Dé! B'fhearr nár bhain muid sí, tá muid ag imirt Fortnite. Ara, cuirigí ar shiúl iad ar feadh tamaill. Tá scéal agam daoibh. Tá mé ag déanamh gur mhothaigh muid do scéaltaí uilig a bhí ann. Éisteoidh. Cad é? Isteach sa chlós seo! Éisteoidh mise, cha raibh mé ceann a rá uaidh faoi. Faoi foghlaim do bhur cluichí nuair a bheas muid réidh. Cad é a bhfuil sé go dtí bhfuil sé sin púca ná seasúil? Níl a dhath mar sin ann, ar an drochuair, ach rud i bhfad níos measa. Cúrsa beag Nóra, nach raibh ábalta a thuismitheoirí a shásamh, miste cad é a rinne sí, ceol ná spórt ná damhsa. Bhí an bheirt acu i gcónaí réidh an créatúr beag a mhaslú. Thoisigh an scéal s'againn ar ócáid a bhreithlae, an teaghlach le chéile le haghaidh chóisir bheag Nóra. An chóisir réidh? Nóra, gabh isteach bomaite! Le breithe shona duit, le breithe shona do Nóra, le breithe shona duit. Nóra beag s'againne, 12 bhliain d'aois, deacair a chreidbheáil go bhfuil breithlá ann arís. Ní bhíonn rotha na bliana i bhfad ag dul thart. Go raibh maith agat, a mo cheaca, cá bhfuil mo bheart? B'fhéidir gur rinne siad dearmad má rinne siad anuraidh, Dé dúirt Nóra Happy Meals McFlurry. Ní dhearna muid dearmad, bhí do shás, Chuir muid péire stocaí ceann d'achan chás. Milleoir! Drod! Cuireann tú scaifte as ar anois sé an peaca! Ó, tá dúil mhór agam i mbronntanas. An bhfuil fón póca ceart agam? An bhfuil a Dad? An bhfuil? Ná bí buartha, seo é do chárta. Is bí gall go bhfuil do bhronntanas ar an bhalla, beidh sé anseo i ndiaidh tamaill. Surprise don ní go mbíonn bhí do chroí istigh ann faoi sin tá mé cinnte. Ansin anois é, tá duine ag an doras. Do Nóra Nic Suibhne ar ócáid a breithlá, le grá mór i gcónaí ó Mham agus Daid. Beidiúil. Fá mo choinne-sa. Dheartháir bíonn na cuid de bhocsa. Comhghairdeas a Nóra, bronntanas iontach deas is dóiche. Galánta ar fad ach bhí sí cuid fón póca. Is tá ceann ag achan duine eile sa scoil. An féidir liom an fidil a acu? Le do thoil a Dhaid! Nuair atá d'airgead féin agat, thig leat ceann a cheannach. Tá do chun na mílte ag déanamh, ag bualadh ceoil. 'S nuair atá an t-airgead agat, ceannaigh céard atá de dhíth. Ach leis an bhfidil a chasadh, níl 's agam cén bealach. Beidh sé galánta ar fad, galánta ar bith sa teaghlach. Amharcann sé go deas. Bain triail as Nóra, oireann sé go maith duit. Amharcann sé go deas ina luí faoi do chmigeann. Sin fidil agus ranganna. fiidleoir speisialta. Hello, cá bhfuil Bean Uí Bhaoill? Níl sí ceart, tá sí millteanach tinn. Cad chuige a bhfuil sibhse anseo nach tá Ron anseo? Ní fuair muid an scéal go dtí cúpla bomaite ó shin. Ansin anois í, feicfidh mise í ceart. Nóra ní sin é atá ann. Bhí muid ag labhairt faoi Ron anois le dara isteach. Seans go bhfuil sé eolas agat, tá sé iontach furast. Scríobh Alex na focla. Ar éigean a bhaineas-sa. A Nóra bheag, cá raibh tú ar do thaobh le féile de Seán Rinneadh ag réitiú a mba de bhí agus sin an scéal beag bróin atá. Faigh phumpa agus beidh cairde agus bás nó cead ag an mór in aghaidh conas a chur bhí thart na dóna na daoine ag serious gay. A Nóra bheag, ní maith liom a rá go caithfidh gur siad go hasta. Leath dá shaol ródhéanta dar le Fionn, ní bheidh tú riamh measa leis. Sin í an mháistreás! Cloistigí! An gcluineann sí muid faoi do spin uirthi! Hi! Buartha go bhfuil mall ag teacht nuair go dté tá ortsa, an maith an rud i gceart? Ná bac é sin a fhaighimid. Tá páirt úr againn, caithfidh muid é déanamh. 1, 2, 3. Bhí ar Nóra bheag cleachtadh ó dhúch go dúch leis an bhfidil a fhoghlaim, ná uirthi a bhí brú. Bhuel, fuair sí bronntanas maith, ba mhaith liomsa bheith ábalta uirlis a bhualadh. B'fhearr di i bhfad ná bheith ag dul ag imirt cluichí ar an diabhal iPad. Fidil, ní raibh díth uirthi, bronntanas maith ar bith, ná tada do thuismitheoirí. Bhí plean eile ann fosta. Ba dorcha an rún. Tá Nóra ag brú an tosaigh. Is í a foghlaim cúpla tiún. Léim croí dorcha athair Nóra nuair a chuala sé fógra ar an raidió lá. Fógra faoi réabhlóid teicneolaíochta. An chéim is mó in forbairt an duine. An saineolas is úr ó thaobh eile na cruinne. A thuismitheoirí, ní bhíonn céim ard le do pháistí a thuilleadh. Go díreach go téann táscairí teicneolaíochta ag sealbhú. Dá dóite le do pháiste a ligean síos, ná glac leis níos mó. Buail isteach orainn, cuir clóstór. Slán. Ó Dad! Cad é atá contráilte leat? Sampla DNA. Tá mé ag déanamh taighde faoin chrann teaghlaigh. Ó a Nóra, feasa, ba mhaith liom tú a bhaisteadh. Dúirt an mháistreás gur tusa an fhidléir is fearr a chuala sí le tamall. Bhuel, le sibhse anseo bhí mé ró-neirbhíseach. Coinnigh leat ag bualadh, níl muid chun é a phlé, tá leathuair agat, so beidh tú réidh. Má tá meantógaí ann ní bheidh muid ró-ghéar, anois déan deifir agus gabh do sméar. Contráilte, ag dul ar aghaidh an píosa sin agus d'inis mé daoibh cheana, ní maith liom an fidil, b'fhearr liomsa an pianó! Nó maith ar bith inti. Seo cur amú ama agus airgid. Cad é faoi an plean eile? Ar fuair tú an sampla DNA? Mar léiriúchán ón lánúin a fuair mé chomh láidir le béar, chomh glic leis an sionna, gealgháireach is meidhreach. Cuimhnigh an eilifint is samhlaíocht an tsaoi, fuinneamh is láidreachta, gluaiseacht is brí. Deir Megan bheith sáite ag cumhacht na hinsí, mar gur predator bheith ábalta insint. Cén dóigh leis an ceol is binne a séimhiú ar aon uirlis ar bith a thig leat shamhlú? An réamhghas a bheidh sí ábalta go cluasa a bhualadh, ag Ardteastas Samhna ní bheadh ann ach sárú. Instealladh beag amháin is taobh siad den searcaigh, beidh le feiceáil go soiléir go coimeádtas is teaghlaigh. Ar maidin, tráthnóna nó i lár na hoíche, ar scoil lena cairde nó teachta istoíche. Ina luí, ina suí, ag obair nó ar thuras, is eilifint bheag dílis a bhfuil dochreidte. Seo é Dan, snáithe na cúrsa cuma, Éachtaí dochreidte a iompar amach, Nóra, an fear Lee, Pointe do shonas! Tabhair anseo é! Beir tús go gasta! A uirlis stiúideo! Déan d'obair snasta! A Des, €5,000! Ná déan faillí ar na táillí! €5,000 in airgead réidh, an sin an méid? Geallaimid, a chara, inscneacht bhreá, Fiú i morgáiste mór a shá. Ó, Dad! Cé tá contráilte leat? Beatha Nóra! Caithfidh mé déanamh ionsaí ort nuair a thagann mé isteach. Sin calaidh go mhothaigh mé. Déarfainn gurb é. Cén dóigh a mhothaíonn tú anois? An mothaíonn tú níos láidre, níos ceolmhaire? Níl sé chomh measa más sin an rud a rá agat. Sílim go bhfuil an giota is measa thart. Tá siad orm go dtí rang ceoil ag a seacht. Déan do ghnoithe, a shnáithe draíochta. Cad dúirt tú faoi do ghnoithe? Caithfidh mé dul chun an leithris. Tháinig tú ar ais, a Nóra Deora Móra. Cad é tháinig ort lá eile? D'imigh tú go tapa, tháinig mar píosa spéir le rana. Stopaigí ag magadh, lig di, lig di, Marty, an bhfuil tú i ndáiríre? A Nóra, goitse sí síos, lig dos. Sin é uaidh sin é go díreach. Fág ag cur isteach. Iontach nimhneach, iontach nimhneach. An dtuigeann an chaoi sí? An bhfuil siad ábalta an tuilleadh? Seans go dtí sin é. Ah bhuel, is mór an trua é. An dtig liomsa mhaoirseacht bhí mé cartaí go cruaidh. Droch leat, a Nóra, ba sean go suimiúil. Cá háit? Cén bealach? Ní raibh tonn sin ar mise na lá deireanach. Ná troid faoi mar beidh John Cena ó mo an oiread. Ah, a Nóra, caithfidh tú amach. Mo bhuíochas don mholadh is an cuidiú uilig. Cé nach bhfuil sibhse ag foghlaim cosúil le suígí síos agus caithigí an luaithe. mise ag éirí leadránach, níl a dhath ar bith agam le foghlaim. Cad é a dhéanfaimid anois, a Dhaid? Tú féin is do instealladh. Faoi shliocht go gcloisfimis na príomhscéaltaí, tá daoine tógtha inniu i nGardaí Ghaoth Dobhair. Dia daoibh, seo chugaibh na príomhscéaltaí. Tugadh beirt fhear agus bean amháin inniu i láthair i bPáirc Ghnó Ghaoth Dobhair. Creidtear go raibh siad ag cur i gcéill gur dochtúirí iad agus go raibh siad ag díol leigheas bréagach do thuismitheoirí sa gceantar. Fuarthas fearas eolaíochta chomh maith le €5,000 in airgead réidh gan suíomh. Scéaltaí eile anois, tá leon tar éis briseadh amach ar an peata in Earagail! €5,000 in airgead réidh? Cá háit a chuala mé an líne sin roimhe? Ná bac leis an airgead! Nóra, cén dóigh a dtógann tú an teideal chomh tapa? Iontach simplí, a Dhaid. Ceartfaidh mé liom é, ach tá mo thaifeadadh déanta agam anois. Beir ormsa na drumaí. Wait, Jackie! Fuair sibh bhur tuismitheoirí. A Nóra, a Nóra, mo lean is mo Nóra. Ní chaillimid scéal s'aici a choíche. Anois ar mhaith le duine ar bith cluiche beag píopa?